عالسلامة ومرحبا بكم في حلقة جديدة من كونساي جيم باي كاليفورنيا جيم. أنا سيف سيسي، جو سوي كوتش et formateur de coach. Alors, la première rubrique de notre émission, كالعادة باش نحكيو الصحيح من غلط. Le sujet يقول courir défonce les genoux. La réponse oui et non. وقتاش oui؟ وقت اللي نبدا عندي un surpoids. يبدا عندي un surpoids et je commence à courir. فما une forte chance باش نضرب ركابي et ce qui est normal. Dans ce cas-là, je vous conseille de commencer avec la marche et vous alternez avec la course. Exemple. Je fais un programme de 40 minutes, je fais 3 minutes de marche, 1 minute de course. 3 minutes de marche, 1 minute de course. هاتيكشي نكملوا le programme. Petit à petit, تبداو تنقصوا في البوان نتاعكم et vous augmentez le temps de la course. هاتيكشي نتوليو تجريو 45 minutes. Mais faites attention, n'allez pas au-delà de 1 heure parce qu'il faut être prêt psychologiquement et physiquement à la course à pied. Sinon, je vous donne une autre alternative à la course à pied. Au lieu de courir une longue distance, vous faites des sprints. Les sprints, باهين برشا pour perdre du poids et pour aussi muscler la ceinture abdominale. هذه هي كانت لا روبريك صحيح من غلط. نتقابلوا في روبريك في ثقة نوتريسيون نتاع اليوم باش نحكيو على الملح اللي ما يغيب على حتى بلات بريباري في الكوجينة نتاعنا malgré اللي هو fait partie de la famille نتاع السموم البيضاء. هنا on veut pas tomber dans l'extrémisme et le diaboliser. Par contre المنصوح به نحاولوا نقلصوا في الاستهلاك نتاعنا للسيل de table. Tout simplement pour un meilleur équilibrage alimentaire, pour une meilleure hygiène de vie et surtout pour prévenir de certaines maladies cardiovasculaires. هنا l'OMS اللي هي l'Organisation mondiale de la santé تنصحنا باش ما نفوتوش les 5 grammes de consommation par jour. Malheureusement, le Tunisien ينجم يخلط ل 10 غرامات voire 15 grammes. هنا نجمو نعطيوكم quelques astuces باش نجمو نقصوا من الملح كيما l'utilisation de certaines épices، فحات نزيدو في فحات أخرى اللي تنجم تنفعنا خير كيما الكركم، كيما نجمو زادا نستعملوا les plantes aromatiques كيما الحبق ou encore نحاولوا كان باش نستعملوا الملح on privilégie الملح نتاع البحر اللي هو le sel de mer والا le sel de potassium والا le sel de l'Himalaya. Allez, اليوم في ساحة فتنس اخترت باش نحكي لكم على لو سوجي comment optimiser ma séance d'abdominaux. قبل ما نبداو نحكيو على les exercices لازمكم تفهموا le concept et la fonction de chaque muscle موجود في la ceinture abdominale. أول أكس باش نخدموه هو la flexion de la colonne vertébrale اللي نجمو نخدموه بالexercice اللي تشوفوا فيه هذا. Deuxième axe, ce qu'on appelle inclinaison de la colonne vertébrale نجمو نخدموه بالexercice هذا. Troisième, ce qu'on appelle la torsion de la colonne vertébrale اللي نجمو نخدموه بالexercice هذا. Le quatrième axe, en fait, on va rester sur place parce que c'est un muscle qui enveloppe les organes vitaux internes, ce qu'on appelle le muscle transverse. L'exercice le plus connu, c'est le gainage. Donc, en respectant les axes abdominaux, on peut maximiser et optimiser notre séance d'abdominaux et on peut tirer un maximum de bénéfices. كان عندك سؤال يخص الفيتنس ولا النيوتريسيون لي زيكسبير دو كاليفورنيا جيم يجاوبوا. ما عليك كان تبعث مساج على الباج فيسبوك كاليفورنيا جيم. كل يوم نختاروا سؤال تجاوبوا عليه. وتوا جا وقت سؤال اليوم. Alors, la question du jour, Paul, j'ai un problème au niveau de l'articulation de l'épaule. Quels sont les cours et les activités اللي نجم نعملهم؟ قبل ما نقول لكم شنو هما لي كور اي لي زاكتيفيتي تنجموا تعملوهم ننصحكم تكلموا ان دو نو كيني اللي موجودين في الكير زون كاليفورنيا جيم ويعطيكم اكزاكتومون سكو فوز افي وقداش لازمكم روبو. مي في الروبو هذاك تنجموا تعملوا اون اكتيفيتي اللي ما تقلقش لارتيكولاسيون دو ليبول كيما لي سبور اكواتيك اللي موجودين في البيسين نتاعنا كيما باغ اكزومبل الاكوا ديناميك واكوا بودي بايك. فما زاده ننصحكم بالبودي بالانس اي بيلاتيس. بالعكس ينجم كان عندكم ان بروبليم دو ريجيديتي ينجم يصلحوا لكم وترجعوا لاباس عليكم. هذه هي كانت لا ريبونس نتاعي على كيسيون دو جور.
كاليفورنيا جيم تربحك كل جمعة ان ابونمون بلو باسبور دو 3 موا. باش تشارك وتربح جاوب على السؤال اللي تلقاه كل يوم على الباج فيسبوك كاليفورنيا جيم.